Ini seperti radikal bebas, ya. Ya racun, ya yang makanan minuman yang Anda konsumsi setiap hari penuh kimia. Saya kasih sebanyak mungkin ini. Sampai warna hitam. Oke. Nah, ini makanan yang nggak Anda hindarin. Ya, bisa kapanpun makan. Nah, ini mie instan. Ya, ini kita celup aja, masuk. Ya, dalam satu celup sudah langsung berubah warna. Seperti ini, ya. Celupan kedua, nah, dia sudah hitam. Ya. Sudah beracun nih, ini di dalam tubuh Anda nih. Dan makanan ini baru larut 3 hari. Ya, nggak bisa langsung keluar. Nah, ini sudah hitam. Nah, kita coba ke air putih, air bersih, apakah bisa membersihkan hitamnya ini. Nah, kita lihat. Ya, kita rendam pun lama dia tidak bisa membersihkan. Oke. Nah, kita masukin ini Biolite, apa namanya, detox. Ya. Gimana nih detox? Ya, sedikit aja ya, taburin. Sayang Nggak banyak-banyak. Iya buat gua aja. Nah, ini. Nah, ini nggak usah diaduk ya, baru belum diaduk. Cukup aja. Ya, ini detoxnya ya, mendetox, membersihkan zat-zat kimia di dalam tubuh Anda. Mie instan ini bersih. Detox. Nah, ini yang radikal bebas ya, kita juga taburin sedikit, ya. Taburin sedikit. Ya, ini kita aduk. Luar biasa. Netralisir racun ya. Netralisir Jos. radikal bebas. Oke. Luar biasa. Segera pesan. Pesan segera.